Anei ngā turi a Te Ātaarangi. Kaua e kōrero Pākehā, kia kaha ki te kōrero Māori. Kaua e poka tikanga, ā, kia kaha ki te mau i ngā tikanga. Kaua e akiaki tētahi i tētahi, āe, kaua e whakararu i tō hoa. Kia ahu atu te pātai ki a koe, katahi anō koe ka āhei ki te whakahoki. Whakarongo, titiro, Āta kōrero. Kia ngākau māhaki tētahi ki tētahi, ā, ka nui tō aroha ki tō hoa me tōna mahi, ka whai whānau. Nō reira anei ētahi o ngā, ngā kāri nā taku hoa a Perenara, a Te Tewe i whakarite mō āna kaiwhakaako o te reo maioha. Ki Ōtaki, anei ngā, he tauira, he, he patapatai ki, ki taku hoa i tēnei rā, ahakoa kua ngaro ia, anei ko taku mihi ki a ia, ko, ko Asha, ko Asha ia, nō Pōrana, katahi anō ia ia e hoki atu ki tōna kāinga. Engari, kaua e wareware e te whānau ki te whakapā mai ki ahau mēnā e pīrangi ki te kōrero, kanohi te kanohi, i runga i te ipurangi, ka whai whānau. Kia kaha, ka mau te wehi, kua whiti te rā ki tua o Kahurangi. Koirā he tohu pai, kei te hariko ngā tīpuna Mō ā koutou mahi katoa, e rongo whakairia ki runga kia tina, tina, hui e, tāiki e. Hei konei rā! Tēnā koutou e hoa mā. Ko te wero tuawhā tēnei. Ko Asha taku ingoa. Um, for this wero, I decided uh, to challenge myself and to memorize one of the traditional karakia. So here it is. Whiti ora ki te wheiao, ki te ao mārama. Whiti ki runga, whiti ki raro. E ngungu ki te pōhatu, e ngungu ki te rākau. Tītaha ki tēnei taha, kītaha ki tērā taha. Haumia huia, tāiki e. And the karakia that I, uh, sorry, the waiata that I have chosen to accompany this, this karakia, it's one of my favorites. And uh, it, uh, as far as I know, what I've been told about it is that it was actually introduced to New Zealand by visiting monks and that it was originally known in English and it was only later translated into te reo, into te reo Māori. Uh, and it was translated by Dame Katerina Mataira, who was the kaiwhakahaere of, of Te Ātaarangi. Uh, she was one of the co-founders of Te Ātaarangi. So here is the waiata. Tuwhera ki a Ranginui, Tamawa ki a Papatūānuku, Tauawhia te tipua e whakaata mai nei. Hokia te manga tapu whakatau ai. Honua te ira tangata te ira atua Huakina te whatu manawa Kohia te ngao o Rangi o Papa ki te Kopu e Muramura Toha ki te ao. Kia turuturu mai te tōmairangi whakapuia ki, Kia tupu kia whanake me he rakau he toka te pūwhenua he whatu. Te Titirangi. Whakahokinga au ki te whenua tuwhera ki te rangi, tamawa ki te papa. Tuia mai te ngao ki te morenga o te poho, whiua ki te wheiao. Tauawhia te tipua e whakata mai nei. Hokia te manga tapu, whakatau ai. Nā reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kia pai tō koutou rā, mā te wā. Kia ora whānau, kia ora Asha. Thanks for joining me online today and uh, others that have been joining me. Really appreciate having the opportunity to work with you all. Um, our teachings of the Atarangi from Ngoi Ngoi and uh, Katarina and others was uh, te whāngai te reo uh, ki te maria to everyone and people like Usher and all different people, Māori and non-Māori alike, and they in turn uh, will help be instrumental in the revitalisation of te reo Māori. So nō reira te whānau, ka nui te aroha, e rongo whakairia ki runga kia tīna, hui e, tāiki e.